Assalamu alaikum, The Gambia Network, ŋa moolu bee kontoŋ, ye wuraara na, ka ye bii fanaŋ naata ka update, comme ka ke ɲaameŋ doroŋ. Niŋ politicianolu diyaamuta always, n si a samba naŋ ŋa a share with you. Bii n be meŋ samba la naŋ, Henry Gomez mu meŋ ka a fo moo bee ye baluu. Bari a si ke noo, a la patiyo kono dammaa le baluu kaŋ, a la party executive member maŋ tara baluu kaŋ. Aduŋ fo ye a ka munta ko, moo le funtita i kono meŋ be President Barrow kajafi kaŋ. Henry funtita naŋ a be diyaamuta la a la executive forumoo kono. Ɲiŋ mu leak audio le ti meŋ funtita naŋ a la executive forumoo kono, because ŋa a loŋ a ye ɲiŋ record a la executive forumoo le kono. And then, a la moolu faŋo le ye a bondi naŋ ka a share with the public. Henry be meŋ fo kaŋ, a ka a la party diŋolu le caution, a la executive member. A ko ate be President Barrow le fee. Aduŋ a la partiyo fanaŋ be President Barrow le fee. So, a maŋ lafi moo ye funti naŋ wo partiyo kono pour ka naa ka President Barrow kajafi. Niŋ meŋ lafita a la President Barrow kajafi la, i kana ate too use, i kana a la partiyo use, i kana feŋ associate with his party. So, Henry la diyaamoolu kono ŋa meŋ suutee, wo le mu ɲiŋ ti ko a la party diŋolu maŋ tara kontaandiŋ. Because Gambia diŋolu ye jikoo meŋ soto President Barrow to, wo maŋ tara keeriŋ. A si ke noo moo le be i kono meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kontaandiŋ, because a je ko Henry ka a fo moolu ye ko moo bee ye baluu, bari Henry dammaa le baluu kaŋ. So wo ye a kendi, i maŋ tara kontaandiŋ, ye expectationoo meŋ soto President Barrow la kuwo to, a be bankoo taamandi la ɲaameŋ, wo maŋ naa ke, i maŋ kontaan, i funtita naŋ i be i la miiroolu dii kaŋ. A si ke noo wo le keta, because ŋa a la kumoo labaŋo taa ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ kana fulanjaŋ koteke. So, ko meŋ ko, a ko a kana fulanjaŋ, that means ko the first one has already been done. I ye a je, Gambia diŋolu, janniŋ bi taa la, meŋ ka n follow The Gambia Network kaŋ, n be ali tentu la, n be ali jayi la, meŋ maŋ n follow follow, meŋ maŋ subscribe, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, i be a je la ko anytime niŋ n naata ŋa ali update doroŋ, ali si notificationoo soto. Comme ka a fo ɲaameŋ usually, always, niŋ ali be n na videolu juubee la, ali si meŋ ke noo pour a ye futa noo moo jamaa ma, wo le mu ɲiŋ ti, ali ka n na video like. So, wo le be a kendi la, a si futa noo moo jamaa ma. Meŋ fanaŋ ka comment, ŋa ali la comments, ŋa a appreciate baake, ŋa ali la comments, all the comments ŋa a read le. Ŋa a je ko moolu ka comment, meŋ be n follow kaŋ, i ka comments. N be a fo la ali ye ko thank you very much. Moo murundiŋ si i la miiroo dii noo le, you know, banku dookuwo lem, banku kuwo lem, wo le m bee concern. Obviously, niŋ ŋa update ke, hadamadiŋo le mu n ti, n maŋ timma. Niŋ ŋa sootaaroo ke daameŋ, ali si ka n hakkiloo bulandi noo le. Aduŋ ŋa ali la commentsolu fanaŋ appreciate baake, n be a fo la ali ye ko thank you very much, Korimba, ŋa ate figure out le because fenkoo lem, Google lem, doolu be jee buka i too ke jee, so n maŋ moo bee too remember, bari n ka doolu je le, and then n ka toolu meŋ ke jee, obviously ŋa a loŋ ko wo maŋ ke toolu ti. Bari obviously, ŋa ali bee la comments read le, n be a fo la ali ye ko thank you so very much. Henry, back to Henry Gomez issue. Henry Gomez ka a fo moolu ye Gambia, moo bee ye baluu. Bari moolu be Gambia kono mennu ye a loŋ ko i la baluwo maŋ tara sabatiriŋ, i maŋ tara beteyaariŋ. Aduŋ banko itolu le President Barrow surround. Ate faŋ is a special advisor to the president. Bari Henry ɲolu, n maŋ a loŋ itolu ka President Barrow advice meŋ na. Because Gambia be temboo meŋ to bii, a be koma baake le. Gambia diŋolu be struggle kaŋ with life. Doolu be jee niŋ i kontonta i buka siimaŋ. Doolu be jee jii kendoo faŋo te i bulu i be miŋ na meŋ na. Moolu be jee meŋ ye a loŋ ko niŋ i saasaata wo bankoo kaŋ, saasaa buka i tu, saasaa meŋ, kuuraŋolu meŋ ka jaara, niŋ a ye moo muta Gambia kono, a kata le. Jaatakendeyaa, moolu la jaatakendeyaa maŋ tara sabatiriŋ bankoo kaŋ, aduŋ a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo bee le concern. Aduŋ ate la ɲiŋ diyaamoo ye meŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, a la moolu maŋ tara kontaandiŋ. Yeah. Ate dammaa le baluu kaŋ around the president. Because a la partiyo kono ŋa a miira President Barrow ye palaasoo dii a dammaa la. Ate mu coalition partner le ti. A ko a la partiyo be President Barrow fee le fo janniŋ 2026. A ko a taa maŋ ke partiyo ti. Bari moolu le taa mu partiyo ti. So, ate, niŋ partiyo ye meŋ decide, probably, a la moolu kono, moolu be tara la jee mennu ye a loŋ ko wolu te soŋ na i niŋ President Barrow ye continue. Because moo bee ye jikoo meŋ soto President Barrow to, moo bee jiki latayita wo bankoo kaŋ bii, i ye a bondi jee daliiloo meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko bankoo be taa la ɲaato ɲaameŋ, Yaya Jammeh la playbook, a faŋ surround wo le la comme ka meŋ fo usually, always. So ka bula President Barrow nooma ka a faasaa, A ka mununkoo kelu kaburoo le siŋ, because muŋ ne keta, Henry Gomez faŋo si example taa ate faŋo la. A la patiyo kono, ate patiyo warata le, naa dooyaata, bari President Barrow ye ate le single out, ye place dii a la, ate la moo doolu bi jee, they are struggling with life. So, obviously, i be complain na le. Moolu ye President Barrow sindi jee, i maŋ a sindi jee to ko a ye tara ŋaaɲaa la, enjoyment. Bari a lafita, moolu ye a sindi jee meŋ kaŋ, wo le banku diŋolu be bondi la fooreyaa kono ɲaameŋ. Nuŋ Henry niŋ Gambia diŋolu la kuwo le soola, i la executive member le, i ka diyaamu meŋ ye, i ko kana President Barrow kajafi, i kana feŋ fo a la mansakundaa la kuwo to, because ite daa be funkoo la, cuuboo le bala, i be a suusuu kaŋ, itolu maŋ tara feŋ soto kaŋ jee, i la baluwo maŋ tara beteyaariŋ. Obviously, niŋ i ko juloo bula la wo noŋ le i ye a saba, a bi naa ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko maameeree be soŋ na wo la. Moolu bee be kuliŋ kaŋ ne bii tiloo. Ɲiŋ politician siifaalu meŋ ye a loŋ ko Henry ɲolu siifaalu keta patiyo loo, wolu maŋ naa ɲiŋ kamma ko ka naa banku presidentyaa le soto. Wolu naata ɲiŋ ne kamma puru itolu be baluu la ɲaamiŋ, niŋ moolu buka coalition o ke la ɲaamiŋ, puru i ye palaasoo dii itolu la. Bari i la mennu ka ite faasaa, mennu be ite nooma, wolu be ke la ɲaadii? Yeah, this is the issue. Alitolu ɲanta President Barrow advice la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko bankoo ɲiŋ na economy be bili la ɲaamiŋ, naafuloo meŋ ka duŋ bankoo kaŋ, feŋ kana manki jee, a kana suuɲaa, a kana talaa ɲoo teema. Yaya Jammeh la playbook, a ye wo drop, a ye bankoo moolu ye a ke daliiloo meŋ kaŋ jee, a ye wo jikoo ɲiŋ maafaa, a ye wo timmandi. I think this is things that you need to advise the president. Rather than i ka funti naŋ i ko ka i la party diŋolu le caution, wolu mennu be a loŋ ko they are not happy, i kana feŋ fo, juloo ye tara bulariŋ, zipoo ye tara i daa la, a ye tara sorondiŋ. I ye juloo bula i nuŋo la, i ka a saba, ite lafita la, i lafita niŋ i ye taa direction meŋ na, i ye taa wo la puru ite ye continue to be able to gain from around the president, wala la life ye tara in somehow in, moo te meŋ explain na noo. I don't think this is fair. So, n be meŋ ke la doroŋ, ali ŋa Henry faŋo lamoyi, cokorewo ka diyaa wo le faŋo daa kono. A ye ɲiŋ ke niŋ suruwaa kaŋo la, and I believe ko most of the people mennu ka n follow ɲiŋ platform o kaŋ, ali ye suruwaa kaŋo moyi le, niŋ meŋ maŋ a moyi fanaŋ, i ŋa a loŋ ko i ka jamaa understand ne. So, bari ŋa meŋ fo teŋ, basically, a be wo le fo kaŋ a la moolu ye ka a fo i ko, ate be President Barrow fee le, ate niŋ a la patiyo duŋ fanaŋ be a fee le. So, i buka kuŋo dii moo la i ye neŋo bondi jee. So, ate, a maŋ lafi moo ye naa ka funti naŋ ka naa ka President Barrow kajafi, ate la patiyo tooyaa la, wo ate faŋo, ye a associate with him. So, moo moo niŋ be a ke la doroŋ, i si a ke Gambia diŋyaa kamma ko you are a concerned Gambian, bari i kana a ke ɲiŋ kamma ko i be a associate la ate la patiyo la, because a maŋ lafi a la patiyo, feŋ fintoo ye duŋ a niŋ President Barrow teema. Niŋ a la party diŋolu ka funti naŋ i ka President Barrow kajafi, ŋa a loŋ ko a si ke noo, President Barrow te kontaani na wo la, aduŋ a si naa bondi a la palaasoo to. So probably wo le ye a worry, wo le ye a tinna a ka diyaamu a la party diŋolu ye teŋ. Henry ɲolu maŋ ke saamuta ɲoo ti. Ate be a la patiyo kono, a dammaa le be a baluu kaŋ. Ate le ka a fo moo ye moo be baluu. Bari a dammaa le baluu kaŋ President Barrow daa la, a la party diŋolu ndeysaan. Doolu bi jee sikkeŋ dookuu te i bulu, i ka i la dimbaayaalu baluundi ɲaamiŋ, nobody knows. You know, so it's rather unfortunate. Niŋ i ye President Barrow bala, i si a advice meŋ na wo le mu ɲiŋ ti, a ye feŋ ke meŋ ye a loŋ ko wo be Gambia diŋo bee le dahandi la, moo bee la baluwo ye tara beteyaariŋ, rather than ite kundiŋo dammaa ye tara i baluu la a daa la, moolu be bataariŋ, yeah. So ali ŋa Henry lamoyi, a ka meŋ fo a la party diŋolu. A la ɲiŋ diyaamoo leak ta naŋ from a la executive forum le kono, because a maŋ a ke on public platform, a ke a la private, i la executive forum le kono. So, a funtita naŋ jee ɲaadii, a la moolu, a si ke noo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara kontaaniriŋ, wala ye a ti, wala be ɲiŋ funtindi kaŋ, o ate faŋo si a leak noo, puru a ye futa President Barrow ma, puru wo ye a kalamuta ko ate Henry be a la party diŋolu caution kaŋ ne, not to say anything negative about the president. So ali ŋa Henry lamoyi. Good morning. Assalamu alaikum. GPDP Executive Forum, Gambia Party for Democracy and Progress Forum. Maa ngi leen nuyu ñépp, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax jërëjëf ci loo leen mun di nekk. Man la seen mbokk, seen xarit, seen party leader ak Secretary General, Honorable Henry Gomez, Special Advisor to His Excellency President Adama Barrow, Party Leader and Secretary General of GPDP. Party Executive, tey boo leen gisee ma ñëw ci forum bi, dama bëgg pour waxtaan ak yéen ci loo xam ne dama ko bugg a leeral mu leer nañ, dugg ci boppi mboolem koo xam ne yaa ngi bokk GPDP, nekk ci executive bi. Te du ci executive bi rek, waaye mboolem koo xam ne yaa ngi uyoo GPDP, yaa ngi am GPDP, bugg a GPDP ci sa biir xol bi. Li ma leen a wax mooy, man Honorable Henry Gomez, suma brother mooy Adama Barrow, suma xarit mooy Adama Barrow, President Adama Barrow. Te it suma president mooy President Adama Barrow. Te na ngeen xam ne Gambia Party for Democracy and Progress dafa bokk ci President Adama Barrow, muy alliance am yiñ def 2021. Bon nag, man xawma joxe boppa rocci lamiñ. 2016 ñun la woon ñoo sanca nguur, kenn forcé wuñu woon. Ñu jóge fa ne ba ñoo wax ne 3 years jot na, ñu xeex ko bañ. Ñu taxaw ci temm, gëm suñ bopp, gëm ci liñ nekk. 2021 ñu tegaat President Adama Barrow pour jox ko 5 at. Bon, 5 at yaa ngee jeex 2026. Boo gisee may wax lii, bu fi kenn génn ne yaa ngee ŋàññi President Adama Barrow, mbaa yaa ngee ŋàññi nguur gi. Fii kenn du fi joxe boppa rocci fi lamiñ. Dañ ci bokka. Bés bu ma jógee ne bokkaatuma President Barrow, du musa tax ma noonoo moom, waaye dinaa ko ko wax moom mi president bi, moo ko njëkk a dégg. I have to stop this here and then give my comments. You see, this guy, a ka meŋ fo a la moolu ye teŋ, a be juloo bula ke noo la ke nene. Ka a fo i ko, niŋ luŋ meŋ ŋa decide ko n maŋ lafi tara la President Barrow nooma. N ko, GPDP diŋolu meŋ, niŋ ka a tara moo be jaŋ meŋ kaŋ foloo, because nte maŋ a loŋ faŋ Henry Gomez la partiyo la political base be daamiŋ. I don't know. I have never seen, n maŋ moolu faŋo, buka moolu je faŋo mennu ye a loŋ ko i ka a yitandi ko itolu be GPDP le. N maŋ a loŋ a la political base be daamiŋ. This guy meŋ ka diyaamu teŋ, as long as President Barrow mansayaa la, a ye palaasoo meŋ dii ate la wo be jee, this guy will never leave President Barrow. Niŋ a ye a bula luŋ meŋ, niŋ a ye a bondi a la palaasoo to luŋ meŋ, wo le naa a be a fo la a la party diŋolu ye ko ŋa n foɲo la. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, no, he will never leave President Barrow. Aduŋ muŋ ne be keriŋ? Ate be President Barrow bala, a ye dookuwo dii ate la, a be baluu kaŋ. Moolu ka meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, President Barrow, ye i samba naŋ ne pour i ye Gambia diŋolu bondi fukaareyaa kono. Ite maŋ feereelu soto i be meŋ landi, meŋ be Gambia diŋolu la baluwo faliŋ na bankoo kaŋ. That's what people are concerned about. Moolu ka wo le fo. Moolu maŋ President Barrow samba naŋ a ye ke juburulaŋo ti State House. A be kodi ɲinoo la jee, aniŋ a la moolu meŋ, a ye moolu samba naŋ a ye i surround comme Henry ɲolu siifaalu, a be handout sika la ka a dii i la, pour wolu la baluwo ye tara beteyaariŋ, ka funti ka Gambia diŋolu nene, pour i ye bula President Barrow nooma, itolu ye tara baluu kaŋ, Gambia diŋolu be toora kaŋ. This is our concern. Moolu ka meŋ fo wo le mu, moo bee ye jikoo soto, President Barrow 2016, moo bee la a faasaa. Hani UDP nkoolu le maŋ a dii Gambia diŋolu. Moo bee le loota a kooma. You understand? Bari jikoo meŋ ye a tinna i ye a samba naŋ wo le mu ɲiŋ ti, a be Gambia bondi la fukaareyaa kono ɲaamiŋ. A be rule of law sabatindi la bankoo kaŋ ɲaamiŋ. A be democracy balundi la bankoo kaŋ ɲaamiŋ. That's why Gambians are kartoo fayi Barrow ye. Because niŋ wo nte, you know, jumaa le be Halifa Sallah ɲolu doolu juubee la, je la, i ye President Barrow tu, i taa. Bari moolu ye President Barrow taa waati meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, because at that time, UDP is the majority in the country, opposition. So niŋ i maŋ moo bondi itolu kono, obviously, moolu be lafita meŋ na, a te soto la noo. So wo le ye a tinna President Barrow is a lucky person. Wo le ye a tinna moolu ke, ŋa a je ko, journalist doo ka a fo a ye ko, a taata France waati meŋ na, ka a fo a ye ko, you are an accidental president. Yes, of course. Because niŋ wo nte, President Barrow maŋ a je politique, muŋ ne be a tinna, you know, niŋ ka a tara moolu be president, moo tomboŋ na based on knowledge or a politician, obviously, i te Halifa Sallah ɲolu doolu taa la, you know, i be wo niŋ President Barrow compare la. But at that time, moolu ye ɲiŋ ne je ko, Niŋ UDP maŋ moo bondi itelu kono, obviously a si ke noo UDP diŋolu te kartoo fayi la, wo maarii ye, so bankoo te faliŋ na. This is why moolu ye President Barrow tomboŋ. That's why they call him an accidental president. Bari Henry ɲolu will never and ever leave President Barrow as long as ate la position is secured. These are the type of politicians we have in the Gambia. A la moolu la ka diyaamu mennu ye teŋ, wolu be complain kaŋ ne because i la baluwo maŋ tara beteyaariŋ. Let's continue to listen to this guy. Ma ñëw ci executive bi ak ni ma leen buggee, ni ma leen fonkee, ni ma leen respecté, ma ne leen lu neex du doy, waaye dañ koy dog ba beneen yoon, fii la em, ma emal ko fa. Ñëw ci Gambien si ne leen maa bokkoon, bokkaatuma. Waaye fii waxuma ko. Bon, bu kenn dugal wax ci suma gémmiñ, te bu kenn dugal wax ci gémmiñi GPDP, Gambia Party for Democracy and Progress. Ku jóg am loo interview ak loo wax pour ŋàññi President Adama Barrow, oo saaga President Adama Barrow, oo ŋàññi nguuri Adama Barrow, wax ko as a concerned Gambian citizen. Bul use suma tur, bul use turi Gambia Party for Democracy and Progress, oo nga use sa position, bu ko fi def. Bañuma nag démocratie la, ku nekk mun ngaa wax lu la neex, waaye waxee ko ci sa tur. Bul use suma tur as secretary general, bul use turi parti bi. It's unfair. Te maa ngi ko wax nag, ëllëg ku déggul, boo ko defee, loo si jëlee, bu leen ma sikk, ndaxte dafa fekk wax naa fii. Nañ leen ñu dox ci dëgg, nañ leen ñu dox ci dëgg. Koo xam ne nag gëm nga ne yow sa agenda ak agenda parti bi mënut a ànda, yow ŋaañikat nga, oo saagekat nga, oo yow xeexkat nga, utal feneen foo xam ne dinga mun a bokkaa xeexkat yi nga xeex ak ñoom. Man dama gëm ne lu la yar ak teggin mayul, xeex du la ko mus a may. Dama gëm ne jàmm ak salaam lu la mayul, xay du la ko may. Bon, ndànka-ndànka ba mucca moo gën ñeme ba teel a dee. Ku bugg a jiite ëllëg, dangay nangu tey ñu jiite la. Bon nag, li ma wax, jël leen ko def ko téere, fulal ko. Ndaxte man yareewuñ ma noonu jiital fakastal, màggeewuma noonu, xameewuma loolu. Jiital fakastal du suma yëf. Ñoo ne ñoo President Adama Barrow. Bon, 10 at, 2026 laa jeex, bu soobee Yàlla, ñu toog waxtaanaat ñun ñëpp. Parti moomuma ko, alali mbooloo la. Man moomuma parti de, alali mbooloo la. Bon, respect naa seen opinion. Waaye yàkkamti yàqule, nañ leen def ndànka. Gambia tabaxuñ ko ci benn bés. Sénégal tabaxuñ ko ci benn bés. Rome tabaxuñ ko ci benn bés. GPDP ñi ci ëppa doole yépp ay ndaw lañ. Bon, loo leen a jiit, loo leen a daw bay fakastalu. Àddina da ngeen ko am ci seen kanam, amu leen ko ci seen gannaaw. Bon, bu leen nangu ay samba boy nax leen, dugal leen ci loo xam ne ëllëg di ngeen ci dugga toroxal seeni waajur, oo toroxal seeni jabar, oo toroxal seeni jëkkër. Daf ko jarul. Daf ko jarul. Àddina si dafa jeex ba pare. Daf ko jarut. Bon, nañ leen ñu defante ndànka ndànka. Fañ jógee sori na. Te liñ dox moo ëppa li des. Bon, lu tax ñuy daw bay fakastalu? Def leen ndànka. Def leen ndànka. Lii mooy suma message ci executive bi. Te maa ngi koo waxaat. As long as yéen a ngi bokk ci parti bi, parti bi du fi ŋaañi President Adama Barrow, du saaga President Adama Barrow, du saaga nguuri President Adama Barrow, du saaga government yi Adama Barrow. Dañ ci bokka, bon fii kenn du fi joxe bopparoo ci làmmiñ. Koo xam ne nag loolu doy la, bon seetal leneen lu la doy nga defee ko noonu. Ndaxte duma daaxa kenn, duma saaga kenn, waaye yaakaar naa ne mun nañoo waxtaan. Ñàkk a déggoo amut, ñàkk a waxtaan moo am. Bon, GPDP, Président Adama Barrow la. Adama Barrow GPDP la. Suma brother la, suma xarit la. Bon, li ma leen wax, nañ leen ko defee noonu. Nañ leen sóoraale ëllëg. Bon nag, li passé, passé na. Bu mu amati, bu mu amati, te bu mu amati. Fii ku fi jóg bugg a ŋàññi Président Adama Barrow, oo saaga ko, oo saaga nguuram, génnal as a concerned citizen. Te na nga taxaw woon Gambia ni ne waxeewuloo ci turi GPDP de, te waxeewuloo ci turi Honorable Henry Gomez as Secretary General and Party Leader. Yaa ngi waxee ci sa tur yow as a concerned Gambian citizen. Bu boobaa mu leer. Waaw, ndaxte ñun suñ liggéey kenn du ko yàqa, te fa ñuy jëm daf ñu leer ni midi. Bon, duñ nangu kenn yàqa ko. Ñun ñëpp a bokk ndey, bokk baay, bugga naa leen ci suma xol, waaye du tax ba duma leen wax dëgga, te du tax yéen li ngeen bugga mu war a jaaxal mbooloo, du am de. Bon, maa ngi leen a gërëm, di leen sant, di leen ñaanal fan ak wér, di ko ñaanal seen njaboot gi yépp. Yal na li ñoo ut, yal na ñu ko Yàlla may te mu doon li gën si ñun. Li ñoo ut bu gënut si ñun sax te bugga ko, yal na ko Yàlla def mu gën si ñun. Yal na ñu Yàlla di may xoli muñ, te yal na ñu Yàlla di teg ci yoon gu baax, te may ñu mujj gu rafet ci àddina ak àllaaxira. Yal na ñu Yàlla may Yàlla, yal na ñu Yàlla may Yàlla, yal na ñu Yàlla may Yàlla. Maa ngi leen a gërëmaat di leen sant. Happy weekend to all of you. This was your party leader and Secretary General, Honorable Henry Gomez, Special Advisor to His Excellency President Adama Barrow. Thank you. Happy weekend to all of you. Ali la party leader le mu, and the party leader and the Secretary General, Henry Gomez, wo le ka diyaamoo teŋ. A ka ɲiŋ fo a la party executive member le. So a ka a fo i ye, a ka meŋ fo i ye, a ka i yaamari le. So, bari a la diyaamoolu to, ŋa meŋ understand, somebody must have came out and then criticized the government or said something about President Barrow. So a ye wo le moyi a be wo le address teŋ, because a ka meŋ kumawo labaŋo la, a ka bii bu mu amati. So bii bu mu amati, dafa mel ni loolu dafa am ba pare, am na lu passé. So loolu tax muy wax loolu. I ye a je m be ɲiŋ fo la, ɲiŋ Hamat Bah le ke teŋ, Hamat Bah, this Henry Gomez, Fabakary Tombong Jatta, Seedy Njie, ɲiŋ APRC nkoolu niŋ ɲiŋ NRP aniŋ ɲiŋ GPDP moolu. They will never and ever leave President Barrow fo niŋ a ye meŋ bondi a la palaasoo to. Niŋ a maŋ meŋ bondi a la palaasoo to, i te bo la a nooma. Anduŋ i be continue la ka juloo bula i la moolu nuŋo la ka a saba, ka i deceive, ka i manipulate, puru i ye bula President Barrow nooma doroŋ a ye continue, puru itolu la palaasolu be secure la ɲaamiŋ. Because ɲiŋ doo ye, feŋ maŋ tara keriŋ bankoo kaŋ meŋ be jara la Gambia diŋo ye bula President Barrow nooma ka a faasaa. Bii tiloo, nte ye meŋ je. Yes, moolu ye jikoo meŋ soto President Barrow la, moo bee ye a faasaa, moo bee le loota a fee ka a faasaa, ka a make sure ko wo bankoo ɲiŋ a ye ke president. Bari a ye moo bee, everybody has been let down. Wo bankoo kaŋ bii tiloo, niŋ moolu kontonto, wala meŋ ka nte miira, wala wo bankoo kaŋ less than 2.5 million people. Wo bankoo kaŋ 2.5 million people, wo mu bankoo doolu la saatee kiliŋ ne ti. Niŋ i ko i ko moolu be wo bankoo kaŋ ne, jii kendoo meŋ faŋo mu jii kendoo ti, i buka a miŋ noo, koloŋ jiyo, i ka juloolu taa, i ye jiyo saba a la, i ye i miŋ a la. Moolu be bankoo kaŋ, 1,000 dalasi faŋo puru ka a soto noo a month, a ka i bulu problemoo ti. Naafuloo meŋ ka duŋ wo bankoo kaŋ. The man buka funti naŋ ka a fo moolu ye ko number of jobs a ye meŋ create wo bankoo kaŋ. 2.5 million people. President Barrow maŋ dookuwo dii, a maŋ feŋ create noo woto fo almost 1 million, 90, 95, almost 50% of the population a bee tara engage riŋ kuu la, a bee la baluwo ye tara beteyaariŋ. A maŋ ke noo. For how many years? Ɲiŋ maŋ meŋ ke noo in this 10 years kono. Niŋ ali ye a bula a tambita, muŋ ne ke la noo? Ŋa a je ko a be journalistolu feeɲoo la. Journalist doo ko a la patiyo, ate be foɲo la, a be Mohamed Jah, a be wo le samba la naŋ. Wo ye wo le safee. He's dragging those people to court. That's the beginning. That is showing you ko, niŋ ali ye ɲiŋ maanoo bula a tambita ali ɲaato 2026, a be meŋ ke la, a be juloo bula la moo bee daa la, a be a soroŋ na puru a ye continue noo koteŋ. Because wolu maŋ kasi ke. Journalistolu mu moolu le ka diyaamoolu fo le, moolu le ka kibaaroolu futandi i ma. Niŋ i ye kibaaroo futandi i ma, i ye meŋ put in public place. Aduŋ, that is an open secret. Ɲiŋ diyaamoo be everywhere. A la party moolu faŋo le ka ɲiŋ kuwo peddle around. Ko Mohamed Jah, ko wo le samba naŋ, wo le mu naa lead la, because i ka meŋ fo faŋo, i ko political bureau meŋ be build kaŋ across the country, Mohamed Jah la kodoo, wo le be a sponsor kaŋ. NPP la political bureau. That's what people are saying in his own party. I be wo le peddle kaŋ around. So niŋ journalistolu funtuta naŋ, i ko Barrow te continue la, a be moo le samba la naŋ, meŋ be a successor, a be wo le prepare kaŋ, Mohamed Jah, moolu ka i buloo tiliŋ wo le la, i ko wo le be a succeed la. Ite a ye kamfaa wo la, a ko, bari ŋa a loŋ ko wo ye damage meŋ ke a la party la, because a la party diŋolu, a ye wo le kijoo teyita ka a yitandi ko, ntolu be n faŋ faa kaŋ, ɲiŋ maŋ jiki soto ntolu to, ɲiŋ bota jaŋ fanaŋ, a be moo le sikandi naŋ outside, meŋ ye naa mara ntolu la. Bari a maŋ, moo te ntolu kono, a ye meŋ prepare la noo, meŋ be ɲiŋ patiyo take over la. Gambia Network, m be daŋ na le jaŋ. M be naa la always ka diyaamu. M lafita ɲiŋ fanaŋ fo la, kunuŋ ŋa diyaamu doo fo about UDP la party leader. A ɲanta naa la, ka bo naŋ America, saama le i ko a ɲanta naa la, moo ye bitaa be n duŋ na. UDP diŋolu bee ŋa a je le, Ebrima Dibba funtuta naŋ a be diyaamoo kaŋ a la. Lamin Sadam Sanyang fanaŋ be UDP diŋolu caution kaŋ puru i ye keeku, a si ke noo, ɲiŋ kirimbasoo be kuma la puru ka party leader welcome. NPP nkoolu si duŋ noo i kono puru ka taa problemoo create, puru ka UDP nondi. So a be a la moolu caution kaŋ, niŋ ŋa time soto m be a samba la naŋ ne, bii aniŋ Ebrima la diyaamoo bee. Bari n lafita meŋ fo la ali ye wo le mu ɲiŋ ti, comme ka ali, moolu ye a kalamuta ko kunuŋ n kumata le nuŋ ko on the 7th or on the 12th, I was not sure, but I'm sure now ko saama lem, Lawyer Ousainou Darboe, UDP la leader, be naa la ka bo naŋ America bankoo kaŋ ka naa naŋ Gambia after a very successful trip to America, because ŋa a je le a la party diŋolu wulita ye ɲoo kafu ɲoo ma, ye meeting ke, ye mobilisation ke, fund mobilize. Ŋa a miira a taata le fo almost $6 million ye meŋ kafu noo ɲoo ma puru patiyo ɲiŋ ye. So, n lafita wo le koyindi la, because ko nuŋ biriŋ m be diyaamu la nuŋ, ŋa na last video ŋa meŋ ke, m maŋ a loŋ nuŋ, I was not sure, on the 12th or on the 7th, m be wo le fo kaŋ nuŋ, bari a koyita m ma ko on the 7th, that which is tomorrow, Teneŋ luŋo, Honorable, His Excellency, the former Vice President of the Gambia, Lawyer Ousainou Darboe, a be futa la naŋ Gambia bankoo kaŋ, a be UDP diŋolu bee kumandi la across the country puru ka taa benduŋ. Wo le be keriŋ saama, i ko le fo, saama le a be ke la. Bari a si ke noo wo diyaamoo be keriŋ, ko Darboe be naa, kirimbasoo be ke la, moolu be prepare kaŋ ɲaameŋ puru ka taa welcome. Wo crowd meŋ be funti la puru ka taa welcome, wo le ye a tinna n na keebaa fanaŋ, a taata Mankamang Kunda, a ye a la stronghold. Ŋa a je Dou Sanno aniŋ Sidi Njie, i ka buloo teyi ɲoo bulu, moo danta, moolu meŋ be i nooma. Moo bee ye a loŋ ne ko URR, CRR, wolu be Barrow le kooma, because a bota wo maafaŋolu la, aduŋ a be development bee samba kaŋ ka wo samba wolu to. Wo moolu a be wolu filindi kaŋ, aduŋ moolu, you know, we know what is going on. We know ko a la political base be wolu to. So, ka taa ka wo moolu funtindi puru ka yitandi duniyaa la ko moolu, a ka, i ye a loŋ, a maŋ meŋ understand. All the people meŋ ye a loŋ ko ye Gambia political follow, wolu bee ye a loŋ ne ko Barrow la stronghold be CRR niŋ URR la. Bari Kombo ɲolu to, Badibu ɲolu to, Kiyaŋ ɲolu to, feŋ te a ye wo to, you understand? So, niŋ time o siita, next election neŋ a be koyi la Barrow ma ko Gambia diŋolu maŋ tara a kooma, a la moolu ka a filindi le, people are leaving. Henry, niŋ i ye a je Henry Gomez faŋo la ɲiŋ diyaamoo a be naa la, kuu le be keriŋ, feŋ ne ka siisiyaa ate faŋo la executive kono. Moolu le be jee meŋ ye a loŋ ko they are not happy with the way things are going in that country, and they are not keeping quiet, they are speaking. So a be wolu caution kaŋ puru ka diyaamu. Gambia Network, m be naa la jaŋ ne bii. Fo niŋ time ye a dii n na koteke, n niŋ a la update doo samba la UDP nkoolu la welcoming meŋ i be a prepare kaŋ, i be diyaamoo meŋ ke kaŋ, n be a samba la n na ka a share with you. Meŋ ka n follow platformoo kaŋ, meŋ subscribe ta, n be a fo la le ko thank you so very much. Meŋ maŋ subscribe foloo, n be a fo la le ko ali subscribe, i be a je la ko anytime niŋ n naata doroŋ, niŋ ŋa ali update doroŋ, ali si bo a kalama. Niŋ ali subscribe ta fanaŋ, ali la notification belloo, ali be wo le turn on na, wo le be a kendi la anytime niŋ video kutamaa naata rek, ali si bo a kalama. Yeah, niŋ ali be n na video fanaŋ lamoyi la, ŋa ali sasi meŋ na, meŋ be ke la ali fanaŋ na contribution ti, ŋa ali daani wo la, ali ka n na video like, i be a je la ko, wo le be a kendi la a be futa la noo moo jamaa ma, moo jamaa si ke bo a kalama. Niŋ politician diyaamuta, always, wo kuu be keeriŋ, n be a samba la n na ka ali inform. Yeah, Ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Yankuba Dampha, wo le ka ɲiŋ update dii ali la. Ala baraka fo ɲaato.